Karbilangpi Hydroelectric Project Pen Bang Thongkebra Circuit Security Guard Achukumar Tumaphan Vorenga Varsai Kang Thanlap Aputhak Lengrui APDCL Office Athengnu KSA Tum Nipli Kecho Kachisong Sonsi Labangso Kachisong Patumi An Nipli Kecho Warnianta Thangnat Klardakalamthe Longpon Pederajok Alang Lituma Hinpen Achu Kaching Tiplapen Abangar John Along Sitame APGCL Go Back Pupen Danglok Kapre Kalamthe Chitokponsi Ningduk Chipaklangpong Lapen lapu vorenga varsai kang than pon veka hema sor tum pen stame alang litum lapu anarni chesong det pen non an stame nisana birta kilong le dara puthak alang litum kichurong le kijunong le lapen osumar tuma phan pusitame school charli dum nong pen arni ka chesong alongsi pangting pathe angnanglo lasipini arni nilitum ke ningduklo lapu anili tuma phan karbing along kithe kiding jasimet pet Karbing Thomas Council CM Dr. Tuliram Longhang alang ni nili tuma phan masap sota nangkaching hona vema lapuan se pulute nili tumaphan nangpathi etnot nili tum lapuson pulute kupisi pirthi ke dudum thekjilang puta alang ni tumpen ningduk chipak langpong nili tum ke hoklo nili tum marta school da pen ko popuri ilang non anta hostel hita ti pilong le school pida ti pilong le nili tum ki cho ki jun long le pen cheng lok nili tum non an me krimek lang ko an non ni ka ti songal ti ki non anta jada pi aja da birta aja da kubor ki meta nilitum lok de tangan elon de Jangan lupa ni tu cek le jonang gong ci song le ta tanga birta ki mi long le non cek le jon par pini ani pini papar elo Pini anta kanga birta ke melong le nili hem sor pen ke dang long nili tum an ko ano ni kisung nili sopo akling mai non anta school sun long nilak no school kuliah api apu ayam si ton kong lo ton nun bang mata lo nili ta ko son lo ke ton tek kol nona son ke ko pulo pacari te kan Ika pacari jata ka lilo ke colong le ke colong le pen kita ngok ke ko ano nili tak ke sung Nali tu mapam laponan ni. Masak mana itu macam teklong te ini itu ko ano ni non pa biniari anta. Kita nunda mix lo kan ni ko pilo ni non anpin da biniari anta non ana. Tanga birta be ko pia poloma. Nila tu mikir citang ateng lo biniari anta ciklo jonang bongko ano ni nanga pacicak anta biniari an ni ciklo jon barret anta nili tu an birta be nili tu mikir citang ateng lo nanga pati ji kulo te jagrarang nang pati nang nitu to vai man ranang pidana nili tumke kicit tang ateng lo nanga pati tum gitu ciklo jonang bong arniar pe nili somar pen nili tumko ani dagang kecepat tu kan ta ini ani anta mix loket harma CM tu menta Bom setamam jaman juga third break tali MR tum da contract dalam bahasa kopi panel dalam third break contract ki pini ada ke tumane contract dalam berbiar ke pula tu mancanang ne
autonomous council atum poi John Wanra itu mana piano จินทงเป็นหิมารีนองพาร์กาบิงลงนะ